Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 8 tarík, 7 mac, 2024. Mor bái ain, onorar muntu kessú hóbor hóbor loi házir óiyum. Arkanor Mongdur hálot beca beci siriyas, beca beci de asé, obosta beci háraf. Mongdu elaka mazé de asé, goto hailla yó de asé, beca beci dhoóñr ostro fáyar gorónor zoriya. E torfóttun de asé, iccagoto mani, taráttu mone hoiyé de héen goríyaré dhoóñr ostro fáyar gorónor zoriya de asé, duwá Rohingya mara giyé, ek dorzónottún aró de asé beci gáil óiye héen hoiyaré lekér. Aijja de asé 2tta 30 minitor mazé yó de asé héndilla beca beci dhoóñr dhoóñr de asé ostro ókkol, taráttu mone hoódde héen goríyaré de asé ostro ókkol fáyar goijjé. Bári ostro fáyar gorónor zoriya de asé duizon Rohingya de asé mara giyé, aró de asé ek dorzónottún aró de asé beci beci de asé ki óiye, gáil óiye héen hoiyaré de asé news motafek zana zar. Mongdu cóoror mazé bári ostro ar durun diyaré maranor zoriya de asé héndilla Rohingya ókkolore de asé gura fuain, maiya fuain, beca beci de asé héndilla duk faiyé de asé ar mara giyé héen hoiyaré lekér. Aró hoódde ki héen hoilé Mongdu cóor hoódde elaka hín mazé de asé héndilla e ókkol de asé goliyaré beca beci de asé taráttu mone hoódde héen goríyaré marer de asé taráre fara sári nilé bóilla hoór. Kintu militari torfóttun de asé taráre fara sári nilté no de, tará de asé sairó mikkáttun atkai foriyaré de asé din din ki óiye, manúic ókkol marat roiyé, duk far ar de asé, honó mikká baire iyaré de asé, ítara honó Bangladecór hékulor aibar de asé, honó suzuk nái. Tóile yiántun arekkán news aiyé, yiánor mazé e torfóttun hoódde Mongdur bútore ziyán de asé Mongnifara asé, Mongnifara mazé ziyán 5 lombor de asé Themma asé, Themma híyanor mazé fulic stecon ó hoór. Tóile de asé Suzafara, Monnifara, tarfore ei 5 lombor Themma ziyán asé, híyanor mazé asé, e torfóttun de asé, beca beci de asé, dhoóñr dhoóñr de asé, guli ókkol liyaré fáyar goijjé, beca beci maramari ókkol soillé, kintu militari torfóttun de asé, ziín nafot doijjar mazé aniyaré de asé, nibir jaáz ókkol ari raikké, nibir jaáz loiyaré de asé, beci dhoóñr dhoóñr ostro ókkol liyaré de asé, mukabela goijjé, ar uottún de asé, héndilla biman loi aiyaré de asé, mukabela goijjé, héen hoiyaré lekér. Tóile Julair 8 tarík de asé ziyán Monnifara, Suzafara hoór, héçe ziyán de asé Themma asé, híyanor mazé de asé, e torfóttun beca beci maramari óiye héen hoór. Kintu militarir torfóttun de asé beca beci ki goijjé, itaráre de juafe maijjé. Maijjé de hontú héen hoilé, ziyán de asé nafot doijjar mazé, yar agottún de asé 4-5 din age lótiyaré ziyán de asé nibi ókkol aniyaré raikké militarir torfóttun, híntun de asé dhoóñr dhoóñr de asé ostro ókkol fáyar goijjé. Uottún aiyaré de asé ki goijjé, beca beci hámla ókkol goijjé. Yiántun arekkán riport, militarir torfóttun de asé beca beci ocánti zahér goijjé, zibá de asé sámorik hoilé militarir torfóttun zibá General Min Aung Hlaing asé, hítar hotá de asé, ar militari ókkolor foribar ókkole, mani femili ókkole de asé, hítar hotá de hítar siyára saitó de no sar, héen hoiyaré lekér. Bormar mazé beca beci elaka ókkolor mazé militari de asé, militarir fous ókkol moijjé de héndilla, duk faiyé de héndilla, beca beci de asé. Iín militarir songkha beca beci ki óiye hoi hoitó óiye de híyan sámorik forisodor sutro zana zai, mani militarir torfóttun de asé héndilla ziín beca beci ki fadde, duk fadde, hítarar torfóttun de asé, mani kessú nam no hoiyaré hoódde eriya. Hítarar de asé femili ókkole de asé, ar de asé endilla no sar de ki héen hoilé Min Aung Hlaingor siyára saibólla no sar, Min Aung Hlaingor de asé abas fúnibolla de asé no sar. 2023 salot lóti zibá de asé 1027 buli hoiyaré zibá uggúa de asé PDF or fokkóttun de asé operation sristi goijjé híbar mazé Ciyang elaka hoódde héçe de asé 17 wán foijjonto toón de asé héndilla militarittún de asé hári loi félaiye héen hoiyaré lekér. Tóile hítarar hálot de asé din din de asé beca beci ki ótto zargói, mani militari ókkol de asé din din héndilla tará sóoli rakí no farer fán ói giyé goi, tará de asé obosta beci háraf ói giyé goi. Ar militari ókkolor femili ziín de asé morer, hítarar torfóttun de asé beca beci ocánti zahér gorér, militari Min Aung Hlaing de asé siyára de abas fúnibolla buli hoiyaré no sar. Híyantun arekkán news, Bormar Mongdu elakar mazé maramari soledde, hínor zoriya Bormar hékultun de asé bodda bum maranor zoriya de asé beca beci ekultun de asé tinzon Rohingya kiyára tuaiti giyé héen hoiyaré lekér news mutabeka. Tóile de asé, eçe bum foriyóre de asé ekzon hotát mori giyé goi, ar duizon de asé hácfatal bótti goijjé, ítara duizonoré de asé Koksabazar hácfatal logil, héntun de asé ekzonoré de asé beci emarjensi ói giyé bar Sitang logiyé goi, héen hoór. Tóile duizon de asé ziín gáil óiye, hítara de asé ekzonoré mani Sitang foijjonto foóñsaiye goi, tóile arekzon de asé Koksbazar asé, arekzon de asé mara giyé. Yián de asé Teknaf thánar bárfratto kormokorta OC Muhammod Usman Goni hoódde híba de asé niusore de asé kiliyar gorí hoiyé. Tóile de asé zibá lac faiyé híba de asé bácoman obostár mazé, mani fanir mazé bácedde héndilla obostár mazé faiyé héen hoiyaré lekér. Tóile fulicor torfóttun de asé zibá ripotaroré ripot diyé, híin de asé ítara okkoltú faraibar cómot mazé ki main fuitte de héndilla moijjé naki bum fori moijjé, ítara de asé kiliyar no, kintu de asé nius ódode Bangladecor arekkán nius mutabek de asé zana giyé de ki héen hoilé zibá de asé bodhar elakar mazé de asé zibá Laldiya asé hoór, Laldiya mazé de asé eçé kiyára tuaiti giyé de héen hoiyaré leikké. Nius yiánor mazé yó kiliyar gorédde ki hítara de asé kiyára tuaiti giyé de héçe de asé mani oçákottún aái bum foriyaré ekzon hótat mori giyé goi, ar duizon de asé obosta bicí hóraf. Te manúic tinzon híin óilde, eggúa óilde 24 lombor kempor Kamal Hósenor fua Muhammod Jaber, 19 bosór, ar eggúa óilde 27 lombor kempor bácinda Muhammod Cúkkur, 20 bosór. Tóile ziín de ar eggúa mara giyé de híbar de asé aijjó foriso Bangladecor mazé de asé kiliyar gorí no fa, kintu ekzon de asé mori giyé goi, ar duizon de asé ehón ekzon Koksbazar hácpatalot asé, ar ekzon de asé Sitang hácpatalor mazé loi giyé. Yiántun arekkán nius yiánor mazé lekédde ki héen hoilé, torfóttun de asé elan goijjé de ki héen hoilé, ziyán de asé Mongdu elakar mazé de asé 4 mailor héçakottún 2 lombor ziyán de asé militari thaimma asé, militari thaimma híyan de asé dohól gorí lofélaiyé héen hoiyaré leké. Arkan elakar mazé torfóttun elan goijjé de Mongdu címanot de asé 2 lombor ziyán de asé militari kaunsiloror ki asé gáñthi asé híyanore de asé torfóttun onusthanik bábe de asé tará elan goijjé de ki híyan añára hári lofélaiyí héen hoiyaré elan goijjé. Te militari kaunsiloror de asé 350 zon foijjonto de asé añára mora lac tullí, ar de asé hítarattún de asé ostro fostro de asé beca beci añára ki gorí loiyí, hítarattún hári lofélaiyí. Héen hoiyaré de asé torfóttun de asé ekkuare elan goijjé. MDN News hoódde hítararé de asé sáf gorí zanaiyé de ki héen hoilé añára de asé mutamuti ziyán de asé 2 lombor thaimma ziyán asé híyan añárar torfóttun de asé añára hári lofélaiyí. Ar de asé ítara 350 zon foijjonto aró beci de asé militari mara giyé héen hoiyaré lekér eçé, ar de asé tarattún ostro fostro de asé ítarar de asé mani ziín militarittún accíl, thaimma tur de asé 2 lombor thaimma de asé ziín tarattún malamal accíl ín añára beggún hári loiyí héen hoiyaré torfóttun de asé elan goijjé. Yiántun arekkán nius yiánor mazé lekédde ziyán de asé Busidong elakar mazé de asé beci manúic ókkol mara giyé ar de asé Rohingya ókkolore gór sára tor sára gorí félaiyé híyanor zoriya. Híyanor zoriya de asé UNHCR or torfóttun de asé aijja 8 tarík RFA re riport diyé de héçe UNHCR or torfóttun beca beci de asé ocánti zahér goijjé zibá de asé héndilla ar uggúa bura manúic uggúa. Tóile yiántun UNHCR e beca beci yiántun de asé ki goijjé de, ocánti zahér goijjé de kiyólla hoilé hítarar uggúa de asé Uc Feimong buli hoiyóre tarar uggúa kormokorta 53 bosóijja híba de asé goto 30 Junor mazé de asé híbare militari kaunsilore dóri loi zaiyóre de asé híbare maidór goijjé, foreddin moijjé né no more yíanot de asé ki no far. Hóbor no fa. Aró de asé UNHCR or torfóttun de asé RFA re riport diyé de héçe aró kiliyar goijjé de ki héen hoilé ziín decóitta ókkol asé, zede gúla na kai apoi ókkol asé, ziín de asé decór biplobilla buli ham gorédde asé, ítarattún de asé decóitta ókkolore sóolonor beca beci zorurot. Héen hoiyóre de asé kiliyar goijjé UNHCR or High Commissioner zibá de asé RFA re riport goijjé, híbar torfóttun nizottún sáf gorí kiliyar goijjé de ki héen hoilé zedukkún de asé sostro gucthi mani zedukkún de asé lana kemp ókkol asé, ziín de asé biplobi ókkol asé, decór azadi sadde asé, ítarattún de asé decóittare zodi kiyal raká foribó, zeén ki decóitte ki no fafán, duk no fafán, hosto no fafán. Tóile ehón Arkanor obosta de asé beci háraf dahá zar, zatisongho sóho de asé ítarare kessú ki goríbolla, musáda goríbolla, mani kibábe de asé tarare basai loi faribó, yíanor mazé asé UNHCR e beca beci ki gorér sintat mazé asé. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.